Alò, akoté, nou ni éfektivman Mèt Aristide, éfektivman, talè nou tann Mèt Gélabal té ka palé dè'y, Mèt Sarah Aristide ki la osi. Donk, jòdi-la, sé on avoka, éfektivman, ke yo bouskilé. An plis, on madanm, éfektivman, sans vouloir faire du féminisme, mé sé vré ke vou, ou dwé ka résanti sa an manniè, an dizan ke vou ki on madanm ki ka vini défann osi, nou ka raplé ke ou sé on avoka ki souvan régilié dans la lutte, ka goumen pou moun ki oprimé. Kijan ou ka résanti sa, Mèt Aristide? Ében, an ka résanti'y pèsonèlman, paske malérèzman, a pa prèmié fwa sa ka rivé. Ni on douzèn d'ané, an 2010, an ka sonjé an té kay défann Lando é Naïjus, é la brigade de Mont-de-Marsan varé si mwen, douvan le bâtonnier Rod, douvan le bâtonnier Ezlin, é mété bra an mwen an échap pandan 15 jou, ay vwè doktè, tout sé biten-lasa. Dakò. A lépòk, nou té ni on avoka jénéral ki té ka tyenn lawout, on misié yo té ka kriyé Tardo Dino, misié prézanté mwen èkskiz. I di mwen i dézolé. Sa i rivé Joselène jòdi-la, sa ka ramné mwen a dé souvenir trè rèd, paske yo ka pran'w an chè a'w, an entégrité fizik a'w, é yo ka éséyé imilié'w, é yo kay si'w paske kèlkepa sa dwèt pli senp, paske ou sé on madanm, é yo ja sav ke menm si sé on madanm ka ataké on madanm, i té sav lézòt té ké vini an ranfò. Wè, wè. Sa ka touché mwen pèsonèlman dè vwè sa yo fè'y jòdi-la, paske an ka rann mwen kont ke ayen pa chanjé. Sa ki fèt an 2010 pé fèt an 2022, é nou pa mennen tout sa konba pou sa. Donk, sa an vé di, sé ke Joselène gadé sanfwa a'y. I byen èspliké ke sé kèsyon-la yo té ka pozé, kliyan a'y té ka pòté dé répons ke yo pa té vlé noté. É sé wòl a'y dè di, mi sé sa kliyan an mwen réponn, mi sé sa zòt dwèt noté. É pa noté dé déklarasyon tronké ou ki ka aranjé yo. É lè ou wè on avoka ka tyenn pozisyon-lasa an garde à vue, délè, sa pé rivé a anbété on OPJ, paske yo ka konsidéré ke nou pa la pou sa. Nou la pou sèvi tapisri, nou la pou pa fè ayen, nou la pou, a la limit, fè yo plézi, ay an sans a yo. É sa Joselène di yo, sé ke i ni on wòl isidan. É yo di non, vous n'êtes rien ici. É ou sav, nou mennen de longues luttes, le combat pour que les avocats té prézan an garde à vue, justement, pou évité ke sé moun-la an garde à vue ka mété yo ka rakonté n'importe quoi, ka avoué nenpòt ki biten sous la pression, paske on garde à vue sé on mesure de coercition, sé on biten ki fò, on mesure de garde à vue. É si ou vwè avoka-la pa la, yo pé fè tou sa yo vlé. É lè ou ni on avoka ki ni le sens de wòb a'y, le sens de misyon a'y, i la pou asisté'w dans le cadre de la loi et du code de procédure pénale, mé ni plis, ni mwens. É sé sa i fè jòdi-la. É an répons, yo bouskilé'y, yo raché sak a'y, yo rèbouskilé'y, é an tann di ke yo kay pòté plent kont li pou outraj, mé sa, nou ja konnèt jan-la yo ka fonksyoné, yo ka agrésé'w, mé finalman, sé yo ki viktim. Donk, pa ni pwoblèm. Tou sa té filmé adan odisyon, paske i pa té étenn kaméra-la, é nou kay rèsté trè vijilan anlè sò a odisyon-lasa pou vwè a ki moman byen i ka arété, paske nou, nou sav, pandan Joselène té ka sibi sa, fim té ka woulé toujou. Vwala, sé sa. Donk, alò, fim-la, si an byen konprann, fim-la, sé dè koté a yo, donk yo pé toujou di ke i mal anrèjistré. Èske zòt ni an sètitid déja aktyèlman ke i té anrèjistré? Nou pa ni sètitid sou sa yo kay fè èvè'y. Sètitid-la nou ni, sé ke fim-la ka ègzisté. Dakò. É ke fim-la kay palé. É ke si yo mannyé fim-la, ében, sé ke yo ni on pwoblèm si sa i fèt. Vwala. Ok, mèsi anpil, mèsi anpil. Nou ka rèsté okouran si sa. Nou ka rèsté okouran si sa, lézanmi. Bon, mé sé vré, nou ka vwè Lakou Santé la, Lakou Santé ka pòté on mannèv pou yo pé sa masé kanmarad Gélabal, masé bra a'y. Vwala, paske sé la yo agrésé'y. Donk, Sylvie avè misié Michel Gérant ki ka fè pati di Lakou Santé, ka pòté on èd pou'y dè fason a rann li pi gaya ankò. Nou ka mété'y pi gaya ankò. Nou ka swanyé'y, nou ka swanyé sé kanmarad-la pou mèt sé kanmarad-la pi gaya ankò andidan a lalit.